Tere, minu nimi on Annela Laaneots ja ma töötan Lõuna-Eesti koordinaatorina Tartu 2024 meeskonnas. Teatavasti korraldab Tartu linn koos Lõuna-Eesti omavalitsustega, see tähendab omavalitsustega Põlvamaal, Võrumaal, Valgamaal, Tartumaal ja Viljandi linnas 2024. aastaks Euroopa kõige suuremat kultuurisündmust. See tähendab, et ka Eesti kõige suuremat kultuurisündmust, Euroopa kultuuripealinna. Ja kui ma mõtlen tänasel Euroopa päeval Euroopale, siis ma mõtlen kõige rohkem oma kolleegidele ja koostööle. Ma mõtlen Leenele, ma mõtlen Immile, Sjordile ja kui palju on nendega vahetatud mõtted aidanud kaasa meie kultuuripealinna korraldamisele. Ja ka meil endal on tegelikult Euroopale ühtest pakkuda, sest Tartu 2024 kontseptsioon on ju ellujäämise kunstid. Kas me nägime ühtest ette? Head Euroopa päeva kõikidele!